Di tazwara, ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi d-tusam à la 11e édition de la fête du tapis n At Hicem pour partager un couscous, pour partager la joie avec les villageois merra n At Yeḥya, surtout n At Hicem. Nekkni, l'objectif-nneɣ de cette édition, neɣ la fête du tapis, d aseḥbiber ɣef tẓerbit-nneɣ. Parce que d wigi i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, yis i ɛacent tlawin-nneɣ, yis i d-nsekker arraw-nneɣ. Même si je suis professeur d'enseignement professionnel, jamais ǧǧiɣ le métier-inu, qui est le tissage traditionnel n At Hicem. C'est pour ça l'association isem-is l'association des femmes tisseuses pour la sauvegarde et la promotion du tapis. Alors, notre objectif, c'est de faire isem-is le label pour le tapis n At Hicem, parce que c'est très intéressant, bac akken ad teqqim d taẓerbit n At Hicem. A wi bɣun yawi-tt, a wi bɣun yaɣ-itt, toujours isem-is ad yeqqim yella lebda. Ad d-nini, am akken tettwalim, tameɣra-agi, aṭas n tḥirafiyin i d-yusan, usant-d un peu partout, nesɛa jusqu'à 90 tura i wwḍen, u mazal ala d-rnun les exposants. Nesɛa 11 les wilayas, hors wilaya i d-yusan. Nesɛa wiyaḍ merra, c'est des gens de la wilaya de Tizi Ouzou. Acu ara d-iniɣ, taẓerbit-nneɣ tesɛa un décret présidentiel en 1977, lors de la visite de Houari Boumediene, Allah yerḥmu, asmi d-yusa la visite officielle à Ɛin Lḥemmam. Newwi-tent-id ar l'annexe n At Hicem i yellan CET, Collège Technique au Tapis n At Hicem. Mi d-iwala le travail i xedment teqcicin, yufa-t-id sur place, mi yuɣal lqaṣra-ines, yefka-yas un décret. Alors, aẓeṭṭa-nneɣ meɛruf, mačči ami d ass-agi, nekkni nebɣa kan ad nseḥbiber fell-as. Aẓeṭṭa-nneɣ ur ilaq ara, win ad d-yawin un plus, ad iruḥ quelque part, y a pas de problème, mais toujours ad yeqqim di taddart-is. Acu awen-d-iniɣ, iɣeblan i nettmagar, mačči d iɣeblan imecṭuḥen. Axaṭer am akken twalam, amek ara d-nini, iɣeblan déjà pour récupérer le site, c'est un problème. Alors, pour récupérer les choses i yellan, surtout la culture, i ilaq ara ad tefk afus deg wayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ, xas les femmes tisseuses usant-d d zzit ɣef waman, le patrimoine, ur ttwalit ara udmawen n lɛibad, ad walit le patrimoine n tmurt-nneɣ. Axaṭer aṭapi ma iruḥ quelque part, iruḥ i tmurt At Hicem, nekkni, on est là, ad t-id-nerr ar taddart-nneɣ, ad as-nini kan, et la culture, et la wilaya, ad as-nini ken-id-yehdu Rebbi ar lxir. Normalement, aɣ-soutenir, d soutenir, mačči d timerẓubt aɣ-rẓen ifadden. Nekkini, ad asen-d-iniɣ encore une autre fois, ad ten-id-yehdu Rebbi ar lxir, axaṭer aṭas i ɣ-zzuzlen, aṭas i ɣ-ssrun, aṭas i nelḥa, bac akken ad d-nessiweḍ ass am ass-agi. C'est-à-dire, asmi nruḥ ad d-nawi le site, on a fait une demande, am akken akk i tt-xeddmen wid yesɛan les activités artisanales-agi-ni, comme At Xir, comme Mɛetqa, comme At Yanni. Ur sɛin ara les difficultés nesɛa nekkni bac akken ad n-récupérer le stand, le site, la demande i nexdem i lwali, il faut ad nexdem akk timussniwin i nesɛa pour medden ttuqamen timussniwin n lɛali, wayen ilhan nekkni nuqem-itt bac ad d-nawi tasarut, ad nelli wa nexdem. Alors, wid yeṭṭfen aḥric-agi deg wilaya Tizi Uzzu, ur ken-ɛawnent ara i wakken ad Non, la culture ur ɣ-tɛawen ara, la wilaya ur ɣ-tɛawen ara, aḥuddu, aḥunnu ɣef l'APW Tizi Uzzu, la DGS, wigi ad sen-ssiwḍeɣ sslam d ameqqran, d nutni i ɣ-iɛawnen, la DTA, la Chambre des métiers, Monsieur Berki, isem-is, la piscine At Yeḥya, le comité de village, sinon la culture de la wilaya de Tizi Ouzou, rẓan-aɣ ifadden, mačči d arfad i ɣ-refden ifadden, d timerẓubt i ɣ-ten-rẓan, nekkni, on est là pour ad nseḥbiber ɣef tẓerbit, ur d-nusi ara nexdem ni lpulitik, ni nexdem quoi que ce soit. Kul yiwen ad iqqim deg umkan-is, kul yiwen di lɛezz d lḥerma-s. Taẓerbit, elle appartient i le village n At Hicem, d agerruj i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, yis i ttɛicin tfamilin, yis i ɛacen igujilen, yis i ɛacent tuǧǧal. Normalement, les autorités-nneɣ d ɛiwna, mačči d timerẓubt ara rẓen ifadden-nneɣ. Alors, wid yeṭṭfen ḥaca-agi d acu bɣan ad ken-rẓen? Acu ara k-d-iniɣ, tura, il faut pas que ad nekcem aṭas di les détails i yellan. Nekkni, on aimerait bien nexdem des tables rondes avec la wilaya, avec la culture, anda yella ḥeccar, ad t-nekkes. Axaṭer yella lfestival, nutni ddan-d lfestival, nekkni c'est la fête du tapis. Nekkni ur nesɛi ara idrimen, nesɛa l'APW tettak-aɣ-d une subvention, nesɛa la wilaya, l'APC tefka-yaɣ-d, tɛawen-aɣ s wayen mi tezmer. Tilawin n taddart ɛawnent-aɣ-d s wayen mi zemrent, mi d-nessaweḍ SMS-agi. Mais la culture, c'est normalement les villageois, neɣ les citoyens de la wilaya merra, on ouvre droit ad nettekki am nekkni am medden. Telli tiwwura-ines pour tout le monde, mais nekkni tɣelq-aɣ-tent. Ad s-nini ad kem-id-yehdu Rebbi lxir, d ayagi ara d-nini, parce que amer d yebɣi, nettat tesɛa aẓar ar At Uɛeẓẓug, tesɛa aẓar ar At Hicem, amer d yebɣi d aɛiwen ara t-tɛiwen, d tilawin am nettat am nekkni. Alors, ad tt-id-yehdu Rebbi lxir encore une autre fois. Aḥuddu aḥunnu fell-ak.